Oras madita kamanginang. Mauliati mak ta pasahat tu di bata. Amata perninggan basa do para sirohai. Na mangaliw tiki na uli di hita sa darion. Di namarningot 128 tahun. Naugujak padita ni Batak, halak Batak. Naparjuri tunga-tunga ni Bangso Batak. Imamata padita Yohanes Siregar. Padita Markus Siregar do padita Petrus Nadustion. Tongon di hari 10 Juli sada 885 di Hagai Pia Raja. Lausari do kapahopuni paditai di ngananon. Songinang pahopuni padita Yohanes Siregar alarak do hami di ulaun di muara do samo sirpigari nasalpu. Kebetulan nasida songon warga negara Jerman tahiripiat doro di acara tahun alanga marumur 80 pitu ate. Jadi bahwa amar babay man mahita mulunga longgar skrup ulo na matopu-topu ate adong akana mengganggu kesehatan alai tong mamuli ate di nasida. Songonino nang donot tadi loto sadari omolate godang ala di pasar tuhata hita marhite narak martangiang dok mangende ono di pujian di tuhata di bata parasi. Nah hormatan uluan di huriata na ni wakilan di kadep marturi HKBP padita Daniel Harahap dohot akka uduran nasida syaka terpus HKBP adonggo kepala biro tik songoninang ketua Litbang HKBP do kanasing naso padita Agus Manulang ate do padita Sukamto Pasari Musian pimpinan di perkampungan pemuda Jetun Silangit nado rombongan nasida nah hormatan opuye Perus Emeritus Padita Jerhu Tauruk tonglo ala opung Jerhu Tauruk ope di hari 7 Oktober di tahun non mamongoti umur 27 tahun manasida naking topu kurang songon naloja horwa jadi namui rap do tita lako magiutos sude acara sahatu ujungna. Nah hormatan opui Emeritus Padita Dr. Darwin Lubat Tobing na rap do tita mulai de pungate. Lakin do berosan laut Jakarta do penuna de pungate. Saya tiur perjalanan musi laut tu mangibati ka keluarga di Jakarta. Lumobi ketua STT HKBP Pak Dr. Ruman Sinaga dan hadir dan do tita nian taudang do piga do sinis titihian alai ala damar du mutu kaulaun di STT HKBP dan boina sidaro di Tikion jala nahina holongan sude akadonga pandita nama kobasi di tonga-tonga di Huriata di aka distrik na Humaliang opak distrik do memang taudang akapandita na dong di distrik Medan Aceh, distrik Binjai Langkat, distrik Medan Utara, soni dan distrik Serdang. Alai molotuk songoni pihak kaharan dong atapatita alani akka ulaon lumobi sadarion di hari libur. Laus di hari libur itu udang akka ulaon nanti di batu bayi tonga-tonga nyaka Huriata. Ni udang do nang surya ka pareses di obat distrik on. Isodo bete amang pareses suan di Sinambela. Poros amang. Mulai amang da alayaka pareses tanah singi pareses Hercules si otak permisi na si dala dong ulau di distrik di HKBP Binjai. Alay rodo sa Binjai te. O ngay si. Poros mamang ate. Ya. Medan Aceh isodo amang panditain rite. Mulai padita amang preses namanya teh. Mulai gudang amang da di haroroni amang preses. Pareses Deli Serdang tongda dongra akalon nasida khobar tuaka pemberitahuan do komunikasi nami tuaka amata preses. Lumomi man nawalong kami surya ka amanami padita dapat ciun. Memang saya toktong doni bangun naka komunikasi to kana pagsiunon alai bepe yan ako ni bandita do nilalaro ate aka
Bogas ni ulang muna ang perjuangan naung nibulus muna di arena salpui songon na para tahod dohot paingoton hamya ka sudu na poso agiat lam takas panguluan nami do pakubasan nami tunga-tunga ni kulihat tah KBP mulai te gorang ma diamu sudah kamang dohot sudah keluarga ni perpen persekutuan pensiun tebutanga manut sudah dapat siun na laboy hamurok nakpengadong na teluk merdalan alay tidak semangat ake mulai te godang ma ede munai betong kope bagak uli begion nakpe nunga tong marungurbe alay terajaro las di rohamu di bagasan sadarion lumumi makan pemerhati ate di huriatta kobar tuaka udangan na tapasahat tasitong na gudang guna tautang di pulau tesadarion naki ngamang eren yang gulang ngamula mulai tema di amang Januari Siregar amang Manohom Aritonang amang Sibuya sian pabrik tenun amang Kair Siregar naron siya Badung amang jadi panin nak isod ke amang isod bete aka pemerhati amang Gandhi sian Huriat Tadison songon lima nang amang Sormin situa Sormin jadi ruas nami hadu amangon situa nami di HKBP Balenda dan sida songon hakim tinggi lo mangate di Medanon mulai tema songon ini nang kapunguan Siregar adongko sian dongora nate jongsong masuk amang so adongko sian silali totuma dohot sianaka pengurus nadong di Kota Medan Sumatera Utara mulai tema mangda di aromu do di along amang mantap pres sabi sonate nong patsiun abang pandita saul si majuta mulai tema ngate do pandita tapulon pandita taong patsiun sian HKBP Menteng Halim munalai tinggal di Kota Medanon so ni manang surya kadongan pandita na so boy hugari hami sesada nakingarang ko amang hasiholan si lain mantan asisten gubernur Sumatera Utara kapar juru nakin na sida te o si dobe oh halo bang mulai te amang da doon akasitua urang buhidak kasitua na hadir di parsorat sadarion mulutuk subuhi be hugari hami sesada babang iluma mamangat eh dungian nomulong say sada ni hura gabi pagajak kung amale rahita te aga pukul sada lewat tabi ni isa amang France utabara tate sa Medan Utara or samang pariban na marburutubing utong amangon rap marburutubing kami oras mamangda mula ti madi di haroromuna moloso uipe uparwak kami sonon alanunga songon na urak tajom pernidanon bagi rumah mahami jalan olongi hami angkitku pendita Manapar Panjaitan naung di bagasalas ni Roka bangului pangiduan nami songon KRP anggiat boy hita marsaor marpumudi tonga-tonga ni huriatta di ngananon soksoni nang sudah keperhalado do ruas ni huria na mga leoni ngananon gabi ngana parsaurata di bagasati kyodo amang matondang ate amang insinyur junior matondang adohot makalaputi gabe panitia lako patuluson lota di bagasa sadarion so ti nay mga dehojo pe narga si tuturo marningo tak sejarah na masa di tiki na salpo siya nagkapartikian na masa tung bahat mahita marburu merenung manang berefleksi mangarimang-rimangi dohot para taratao si leon-leon di bata lau siani mahita terjo lau mamikiri akadalan si patubot tamanatap akan adumenggan pahicat to pakobasyon tamanang ulan adumenggan dinalaho paulihon paturehon ng bandungdung akan atumibo so ni nang marningon 130 tahun naung ojak pandita batak di HKBP macagajang jalado do perjuangan nasida lau pasau to sihol ni rohan nasida ge pandita gabe inspirasi narga me di huriat lumomi di hita pandita
Nalaho mabuhal kita patauhod kita ganuk marhite dalam ringkas masih urupan, meningkatkan roh saling membangun, roh kerjasama. Jala todi na masih tangyangan, songo na tadidan ni ngulu para maranggioni, kerjasama, hubungan na kooperatif, iro todi dihuriai. Lau sino nang karakter ni HKBP siya mulana, molon lambang ibupu doro hadiri, disimalam tubuh akka hamaolon, dohot akka hagalion. Di tonga-tongan ni persituan ni Uriata pada sipon sentralisasi ng mardalan di bulan na papituhon. Tung tahilalado pakorhonan na matchay denggan jalauli. Jala tahirim dolam dumenggan musengani pakoroni. Di bagas sadok panggulmiton ni Uriata molo tung sadok padita. Dohot panggulan ako tiki. Songoni ruas ni Uriara marsada ni Roha. Patulusoni. So tungadong nasai marhatapuni manang na manegay. Karpe naung disusun dengan gabe sursar maon ikon sauro do hita sude lumobiak kapartogi ni huria sotuk saya dong hata dipudi sitong adong lebiak kanai ko si Paulion disempurnakan taleo maka pikiran nauli dada nalaho manudadi manang mamikiri mulak tupudi alani tutuso tung lalap pita holan na manaringoti baladjoy narumikot ima pahicat pakobasyon semakin sungguh-sungguh untuk melayani unang madabuhi holan mamikiri rita alay na harga dihuriay ima maniru akka parange dohot bagasnya ka bogasnya ka padita na parjoloy ima diharinggason ni Roha habuluson parsitutuon nang haulion ni parwahaw akka parange songoni manay kotirota songoni nang pasomal-somal diri mangulaw kaudalatan manang beribadah na sitong songon jamida ni amata kepala Departemen Merturia Naking sailam di bataw tuhata mahita kapagdita makobasi ulaw ni didonganan niya kapartohonan na asing jala di batulus rapdo akka ruas marhite komunikasi kerjasama na denggan manang kerjasama dua arah dalam roh semangat saling membangun doa saling menguatkan keterbukaan kebersahajaan tada badau makan negativisme jadi suatu ngarok padita maralo di media sosial ini harus kita hentikan mola dong PHK rencana do agenda ni HKIP tujuan nyari baik menyangkut periodisasi unang ta segai modal sosial ni parhaha maranggotai modal sosial ni akka parsaurata nauli tapadao manang sinisme kita harus selalu membangun roh menyemangati memuji pulang peorangan nilongan unang pola lam tapatalak-talaki manang lam tabain gabe satu isu yang digoreng dalam roh persaingan do akan asing aroganisme unang be adong songon lampad dita hita naing malam tepat dari dah di ngolu parhuriau tai roh yang saling bekerja sama sifat yang selalu mengutamakan dialog berbahasa secara persuasif dan menjauhkan otoritarianisme naung ditadikko portibion di bagasan arah-arakan di demokrasi do perubahan na masa di tonga-tonga di Huriata. Na berpudi tu pimpinan di Hurianami ala matsayargado tod di parhamaragioni balaos marhiteon hutiti pami mamang molo tumboy niya komunikasi do hami toktong tupi borus ba tapauli-uli matong nang tod di parhamaragioni taparohaw matong nang akka aturan-aturan adong di Huriatay hobar tuaka naukta sipakati na menyangkut tuaka hatauan niya kaparhubas itong atongan ni Huria hatauan niya ka padita songon akka na senior do na tumua batung takas mamang tanya ko kamu dohot di bagasan kolong ni Roha laho mabayin akka pilugasan manang mabayin ka haputusan
di tengah-tengah ni kuriata. Ahita do sugud, kita do haluan. Molo masih haulangan masih lupa kita. Molo toktong bersada di ruang kita. Di bagasan buar nito hatta Yesus Kristus sudia kaulaon na naik dungdungot tapat tuluson sentralisasi asa di bagasan las diruan ng luas ni Huria mendukung kaulau tai rikot mahita lam membangun angka komunikasi na terbuka do naringga dito tuni tonga-tonga ni Huria. Ay mulu saya tadi dengan pala silubau niya teh. Jabatan adalah pelayanan. Nung ngelilingon di sounding oleh Pendeta Dr. Andar Lumatubi. Ala di mana do? Macai talpedo huriatei badabu tu keragam niya ka konflik. Badabu tu ragam niya ka ketegangan do ka persalisian na buhay mabay kita olang serero nasin. May pasamang kadep marturi nakin berbagai fenomena yang terjadi tengah-tengah di huriata. Moloso terida do kita ka pangulan na gutik kisongan na kaparmahan di tengah-tengah ni huriata. Namananda kabiru-birui, jala biru-biru betak kasih tanda. Lapatannya kita harus membangun roh kebersamaan, membangun roh saling tolong menolong, memampukan telinga kita ini terus mendengar. Asang giat mariti-iti, buita batulus. Ulawan ni huriata itu tengah-tengah ni hagabit na bulo ni. Muliati mamang kadepate ala buhay duhamuro lau mangudut tau lau sadarion dinamula pihamuan non tangyang namin pas-pas tuwata mamu idu ni huria namin 5 pimpinan soni manang mata pareses akka urang hatta nasililingon rap kita masih tangyangan. Kita harus selalu membangun roh tolong menolong, saling menguatkan, saling mendukung. Pasidik pun akan negativisme, sinisme, otoritarianisme doon akan ragam di bentuk-bentuk aroganisme. Ikon say masih rupan dohita mas jangan di bagas Tuhata. Mulai temang lihat kita cuksari ate nang mangaluningan ano. Tuhata masuk kita mula pe hita mardami sonang mahita tayong mahagay beton harus terus melangkah maju ke depan. Laho magudut ya ke program naong pinatupan ni hidup di Huriata. Mulang nahurang hidup tay katanyangkot. Kita bangun roh untuk tetap sejuk bersahaja. Asa buhi hakabibion gabi habauran di pasu-pasu di Indonesia tanah bulu. Mula pola-polan dari persaurata. Pendeta tidak satu, tidak merasa sebagai bagian dari sebuah hubungan kolegialitas bahwa menonta tersiok-siok mahita lahu pasautonaka. Sita-sita di Huriat tahun gabi gereja yang menjadi berkat. Khobar tu tema ni HKBP nangi tahun naneng roh gereja HKBP yang ahado ekonomi okumeni yang inklusif, ramah bagi semua, menjadi tempat yang dianggap menjadi rumah bersama bagi sebuah kelompok tanpa membeda-bedakan siapapun dia. Soni mara sakai mau tugas jampe magi doma bolong nahurang ita ta ahalo warra unak pula taingot alayak kana denggani imara tabuang mulak asang gia tiba ke salas ni ruah ita mulak to kaingan tabi tuhata mana marsanga marhite-hite ulaw ta di baga sasadarion horas manita hati-hati jatuh